Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten pour sa Sanmdi 23 Oktob. Nou demar sa bilten avek bann gran tit aktyalite. Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz e Lar in lanse ofisyelman ta apremidi. Misyon sa lenstiti se pour promouvwar e pour azir konman gardyen leritaz, kiltir ek lar Sesel. Dan kad Lasemenn Kreol, Lenstiti Kreol in organiz en sesyon pour promouvwar lalang kreol dan landrwa travay lo Praslin. Minis pour Lanplwa ek Zafer Sosyal in felisit lakonpannyen Seychelles Breweries pour son bann bon pratik sekirite ki an plas. E sa minis e manm bord sekirite dan landrwa travay in dir dan en mesaz ki travayer i bezwen ganny plis lenformasyon konsernan sekirite dan landrwa travay e fason pour raport lo aksidan ki arive dan zot landrwa travay. Pour aprezan, annan en letid lo lespes krab ziraf isi Sesel, sa pou fer anba en proze ki apele IKI, Linisyativ Klima Enternasyonal, ki en kolaborasyon ant Lotorite Lapes Sesel ek detrwa lazans enternasyonal. Nou aprezan vwar bann aktyalite an detay. Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, in siny lalwa pour kree Lenstiti Nasyonal Sesel pour Kiltir, Leritaz e Lar. In siny dokiman ta apremidi pandan en seremoni kot restoran Pomme Cannelle, Domaine Val de Pré, Au Cap. Misyon sa lenstiti se pour promouvwar drwa a laliberte lekspresyon, pour kree en lanvironnman favorab pour devlopman e lepanwisman kiltir, valer e lidantite kreol Seselwa. An gro, sa lenstiti nasyonal se pour azir konman gardyen leritaz Sesel. Logo e osi moto sa lenstiti ti osi lanse ofisyelman pandan sa seremoni. Lenstiti Nasyonal Sesel pour Kiltir, Leritaz ek Lar pou endepandan. Premyerman, enn bann keksoz ki, enn bann desizyon ki nou ti pran, zis konman nou ti rantre dan gouvernman, sete ki kiltir fodre i pran en lelan lo li menm. E se pour sa rezon ki letan mon ti nonm Cabinet of Ministers, mon pa ti donn okenn minis, mon pa ti nonm okenn minis kiltir. E ki nou ti fer, nou ti demann mer lavil pour li, ansanm avek bann lezot dimoun, annan konsiltasyon pli larz posib pour regarde dan ki direksyon ki nou pe ale. Mon pa ti konnen ki mannyer i pou ale, me finalman, apre konsiltasyon avek tou bann artis, tou bann dimoun ki enterese dan kiltir, se sa ki nou'n come up with. E nou dan Cabinet, nou'n aprouv sa 100%. Nou anvi ki kiltir kreol Seselwa i en kiltir ki napa okenn ten politik, okenn bann ten kot en zour isi, en zour laba. Nou anvi devlop nou kiltir pour nou kapab gard sa leritaz premyerman, e apre sa pour nou kapab devlop li plis ankor. Nou annan bann artis Seselwa ki ekstraordiner, ki ozordi pe kree bann chef-d'œuvre, parey nou dir. E nou, nou anvi ki letan touris i vin Sesel, e sela i lye osi tou avek en tourizm kiltirel, kot letan bann touris i vin Sesel, zot kapab apresye nou. E nou, an premye lye, nou, nou apresye nou kiltir, ki nou sorti dan sa desandans lesklavaz, bann desandans Eropeen, desandans Endyen, desandans, nenport ki desandans, ki konmsi nou valoriz nou pour sa ki nou ete, e an plis ki sa nou kapab vann sa avek tou dimoun, pour dir nou en pep kreol Seselwa ki fyer pour sa ki nou ete, e nou entelizan, nou zoli, e alors nou annan nou plas dan sa monn. E Lenstiti Nasyonal pou dirize par en sekreter zeneral. Prezidan Ramkalawan i dir ki pou devwal non sa dimoun okour semenn prosenn. Nou pou annan plis detay lo sa size dan bilten demen. Lenstiti Kreol in organiz en sesyon pour promouvwar lalang kreol dan landrwa travay lo Praslin. Sa i form parti en seri sesyon ki Lenstiti Kreol pe fer en pe partou dan bann distrik dan Sid e Nor Mahé. Sa sesyon ti fer avek bann travayer ladministrasyon distrik lo Praslin e La Digue e osi travayer sorti dan bann lezot sekter dan servis piblik. Bi se pour sansibiliz lo nesesite pour ki bann dokiman ki manm piblik i vin ranpli i ganny fer dan en formil ki fasil pour konpran. Senior Zofisye Serser pour Literatir ek Tradiksyon, Giliana Anakura, in dir ki Lenstiti Kreol pe kontinyelman met plis lanfaz lo akse avek lalang maternel pour ki plis dimoun i ganny akse avek lenformasyon an Kreol. Anvi ki tou dimoun i ganny konpran ki i annan en swa ki lalang maternel i pou servi, swa i servi Kreol, swa i servi Angle, swa Franse, me nou met lanfaz lo Kreol akoz nou santi ki i annan en mank, sirtou dan bann lorganizasyon, kot bann dimoun pa santi zot annan sa swa vreman lo kwa ki zot servi, me Konstitisyon in deklare ki nenport trwa i pase, eksepte lefe kot si i annan en landrwa ki obliz li servi zis enn ant le trwa. Me nou, nou pe met lanfaz lo ganny akse avek sa enn ki ou santi ou pli alez. E nou pe sansibiliz bann dimoun dan bann distrik, bann ladministrater distrik avek sa tim ki zot travay avek, pour asire ki sa bann dokiman i ganny petet ganny fer dan en formil ki tou zofisye i ganny konpran e tou bann piblik ki vini, zot ganny akse egalman avek sa lenformasyon. Alafen nou progranm, definitivman nou pou'n kouver Mahé antye, enkli bann zil pros osi. Mon'n aprann, mon ganny en pti pe konesans konmsi ki mannyer mon kapab aplik mon lalang maternel dan landrwa travay, ki mannyer i pou ede fasilit keksoz dan en konsep ki mon donn en lenstriksyon, mon kapab fer li an Kreol, mon kapab koz an Kreol, i pli fasil pour mon bann koleg konpran mwan. Zot pe fer bann resers, bann polisi pour zot vin avek, konmsi pour enkli nou lalang maternel, lenportans nou kreolite dan bann landrwa travay, dan nou lavi toulezour. Minis pour Lanplwa ek Zafer Sosyal, Madanm Patricia Francourt in dir i'n enpresyonnen avek bann bon pratik sekirite dan travay ki an plas kot lakonpannyen Seychelles Breweries. Minis Francourt ti pe koz swivan vizit ki i'n fer kot sa lakonpannyen apremidi. Minis ti pe diriz en delegasyon ki ti osi enkli son sekreter prensipal, Jules Baker. Sa vizit i tonm dan kad bann aktivite lasemenn sekirite dan landrwa travay. Lo sa reportaz, e pandan lasemenn sekirite dan landrwa travay, e Minis responsab pour Lanplwa ti osi zwenn avek manm Board Sekirite dan Travay e rankont kot Minis in ganny apersi lo travay ki sa Board i fer pour promouvwar sekirite dan landrwa travay. Lo sa Board i annan nef manm ki reprezant sekter piblik, anplwayer dan sekter prive e osi travayer. Par natir, serten travay i annan plis risk ki lezot. I osi annan lezot danze dan landrwa travay ki kapab en menas pour lavi dimoun si zot pa pe pran bann prekosyon neseser. I osi enportan ki anplwayer i donn travayer bann lekipman e lenz proteksyon neseser dan travay, me pli enportan ankor, se ki travayer i servi sa bann lekipman ou lenz proteksyon. Pour ranforsi lenportans sekirite dan landrwa travay, Minis responsab pour Lanplwa, Patricia Francourt, ti zwenn manm Board Sekirite dan landrwa travay. Zot ti fer en prezantasyon avek Minis, kot zot ti fer resorti ki resers in montre ki pa bokou travayer ki raporte ler i annan en aksidan dan travay, e i annan ki pa menm konnen kote e ki mannyer pour raporte. Resers i osi montre ki pa bokou landrwa travay ki annan zofisye sekirite pour konsey ouswa ed bann travayer ler i ariv zot en aksidan. Nou ti'n fer en pti survey, ok, parmi bann health and safety officers, serten bann employers ek employees ki'n partisipe, pour nou kapab zis ganny en pti lide en pti pe ki sitiasyon kot i konsern sirtou bann reporting of bann aksidan ki pe arive dan landrwa travay, ki en keksoz ki nou, nou tre konsernen avek. Given ki an 2019, ler nou ti pe regard en pti pe bann statistik ki ti annan, nou ti vwar pour dir bann kantite aksidan ki pe ganny reported i vreman ba. E i pa vreman an liny avek sa ki nou pe vwar an realite, akoz menm bann manm board, nou bann dimoun ki travay dan health and safety, dan bann diferan sekter dan lakominote. So, nou rol konman board, se vreman pour siport Minister Lanplwa avek bann rekomandasyon kot i konsern safety dan landrwa travay, lasante travayer. e osi diskit en pti pe ek Minis ki bann keksoz ki nou pe propoze, ki nou bezwen son sipor, nou bezwen son blessing, e nou kontan ki Minis in siport nou. Minis responsab pour Lanplwa, Patricia Francourt, i dir sa prezantasyon e rankont avek Bord Sekirite dan Travay in donn son minister en lot apersi lo sitiasyon sekirite dan travay e i donn langazman son minister pour travay ansanm pour ki tou travayer dan pei i santi zot an sekirite e an bonn sante dan zot travay. Mon'n remarke ozordi dan sa sesyon pour dir i annan en kantite louvraz going forward pour nou fer. In fer mwan osi realize pour dir bann landrwa travay pa pe met bann pratik safety an plas, e sa en gro louvraz ki the board has to do pour ensure ki tou bann regilasyon i ganny swiv vreman byen. Nou'n agree avek board pour dir i annan steps pour zot pran pour nou prezant lenformasyon avek Cabinet, e mon donn mon langazman ki nou pou fer sa, mon pou siport zot dan tou fason ki zot kapab. E mon'n koz osi lo sanksyon. Departman Lanplwa i annan mandate pour met serten sanksyon an plas, petet enforcement osi i en laliny ki nou bezwen regard vreman for ladan. Minis Francourt pe demann tou travayer pour konn zot drwa ler zot pe antre dan en lanplwa. Departman Lanplwa, nou laport i la pour nou resevwar bann grievances ki vini. Mon pa believe nou bezwen esper aksidan arive apre ki nou pou koz lo la. So nou bezwen fer bann preventative work. So mon mesaz pour travayer se be clued up about ki ou remarke dan louvraz i ete, ki mannyer keksoz i ete, e ki bann standar ki an plas. E si ou krwar standar i pa lo nivo, you have to challenge it and you have to bring it to the attention of the workers. Akoz at the end of the day, sak dimoun ki nou fer sir i byen dan louvraz, nou pe minimize aksidan e nou pe fer sir sa travayer i safe. I enportan sa, e nou bezwen konform avek tou bann lalwa enternasyonal. Touzour konsernan Lasemenn Sekirite dan Travay, Minis Francourt i annan sa mesaz pour bann travayer ki travay dan batiman Le Chantier Mall, kot ti annan en gro dife semenn pase e kot en zonm Endyen 50 an ki ti'n admet dan init swen entansiv in perdi son lavi. Mon'n tann sa move nouvel pour dir enn bann travayer in perdi son lavi, e mon vreman dezole about this, akoz again, i poz bann kestyon ki'n arive, e mon asire sa tim ki pe fer investigation, mon hope zot bezwen regard keksoz very closely. Me selman mon senpatiz pour lafanmir, e mon konnen pour dir i pou en moman vreman difisil, e pour bann dimoun ki ti dan sa levennman dife, i pou poz zot en ta kestyon la, zot pou santi sa trauma zot osi. E mon demann zot pour zot come forward and ask for support. E parey mon ti dir, Minis Francourt in dir i enpresyonnen avek bann bon pratik sekirite dan travay ki an plas kot lakonpannyen Seychelles Breweries. Minis Francourt ti pe koz swivan en vizit ki i ti fer kot sa lakonpannyen. I ti pe diriz en delegasyon ki ti osi enkli son sekreter prensipal, Jules Baker. Sa vizit i tonm dan kad bann aktivite Lasemenn Sekirite dan Landrwa Travay. Lakonpannyen Seychelles Breweries i anploy 160 travayer. Lamazorite i Seselwa e anviron 35% parmi zot i bann madanm. Sa i parmi bann lenformasyon ki Minis pour Lanplwa ek Zafer Sosyal, Madanm Patricia Francourt, ek son delegasyon ti ganny prezante avek kot lakonpannyen Seychelles Breweries. Vizit ki ti konmans avek en miting kot bann zofisye Departman Lasante ek Sekirite kot sa lakonpannyen, ansanm avek Sef Egzekitif, Msye Connor Niland, ti donn zot detay lo sa gran varyete mezir sekirite ki an plas dan sa lakonpannyen. Sa i bann menm mezir ki an plas dan tou bann lakonpannyen Diageo atraver lemonn e ki tou viziter ki al kot sa bann lakonpannyen i osi oblize obzerve, konmansan par fason ki zot abiye. Landrwa prensipal kot vizit ti fer ti trwazyenm laliny prodiksyon, kot prosesis i fer pour pakte bann limonad dan boutey PET. Minis Francourt i dir ki sa lakonpannyen i annan bann bon pratik ki i pe ankouraz lezot lakonpannyen pour swiv. Nou'n swazir Seychelles Breweries akoz mannyer mon'n ganny dir, i en landrwa kot zot portray very good standards e zot adhere tou zot regilasyon pour fer avek safety. E pour mwan konpran sa pli byen, mon bezwen vin war pour mwan annan sa understanding. E nou war ozordi pour dir reprezantan Seychelles Breweries in fer en zoli prezantasyon avek nou, kot in met tou keksoz dan zot PowerPoint pour eksplik nou kwa ki an plas pour fer sir ki bann travayer, almost 90%, if not more, are safe. E nou'n vwar pour dir zot port bokou latansyon lo prevansyon. E sa i enportan pour nou kot Departman Lanplwa, pour nou regarde kisisa ki zot pe fer before aksidan i arive. E letan mon ekout zot prezantasyon, mon wish ki plis landrwa ti annan sa bann kalite regilasyon oubyen bann standar an plas, akoz nou ti pou war en kantite bann louvraz ki eksperyans aksidan ti pou annan en rediksyon. Kantmenm mon pe remarke pour dir staff i pe travay dan bann kondisyon, i pa tro straightforward, i pa tro fasil, me selman paramount is safety from zot keksoz ki zot met lo zot latet, zot safety gear for the head, zot bann vest, zot bann lenz, zot bann soulye. Mon war sa en gran latansyon i ganny mete lo la. So pour mwan ozordi, se ki mon pou kapab sorti avek mon team, asize, pran tou sa bann good practices ki nou'n war isi, e al regarde avek bann ways forward, ki mannyer nou promot sa. E sa pour mwan ti enportan, i educational pour mwan sa, akoz it's the first time ki mwan osi mon pe experience what does safety at work means. I enportan pour war en delegasyon vin kot nou ozordi pour emphasize en pe plis lo sipor ki gouvernman i donn nou e i donn, e montre lenportans lo safety dan landrwa travay. Pour nou, safety, everybody goes home safe every day, everywhere. No matter si ou travay lo site, si ou travay lo semen, ou si ou travay dan lofis. E safety toulezour kot nou, i enportan ki travayer i vin travay lannmen. Sanmenm sa keksoz pli enportan pour nou kot Seychelles Breweries. Dernyen lost time accident, nou apel en lost time accident kot en travayer i travay selman i ganny en aksidan e i pa vin travay pour more than one day, plis ki en zour. Sa ti 2053 zour pase, so plis ki 5 an. So sa i pour nou en gran achievement, akoz nou dernyen best achievement ti 645 zour. So nou motto i zero harm, zero injury, zero fatality. Mon'n surprise kantite zenn mon'n vwar lo shop floor letan nou'n pe pase, e mon'n fer sir mon'n koz avek zot. Majority of zot, zot in sorti straight from zot enstitisyon professional center, e zot in vin isi. Mon pe war bann zenn ki 25 an, par egzanp. I 25 years old, e i pe dir ou, mon ti join isi letan mon ti annan 19 an, 20 an, e zot tou zot antouzyastik about sa louvraz ki zot pe fer. E i ankouraz mwan en kantite. Letan mon'n koz avek zot, mon demann zot ki zot long term plans, for example, majority of them pe dir, mon pe reste, e mon pe reste akoz mon war i annan en progresyon dan mon karyer. E en keksoz ki mon'n remarke, Seychelles Breweries i fer vreman byen, zot met bann incentives pour staff. E mon mazinen pour dir bann incentives i very good, sanmenm sa ki nou war bann zenn e bann ki'n isi en ta letan, they are still staying in the job. En lot keksoz ki mars vreman byen, zot annan en reward system. Nou pa kapab zis koz lo disiplin dan en fason negativ kot keksoz i al mal, me zot pe montre nou pour dir ler keksoz i al byen, bann senp pti keksoz, i pa ni bann keksoz monetary parey nou dir pour fer avek larzan. Nou war en good example la. Kondisyon i kapab tough, me selman tou keksoz i an plas to make sa working environment favorab. Nou kontinyen avek nouvel. Bann lakonpannyen e lasosyasyon ki pa pe kapab onor zot bann lobligasyon anba Companies Act e Association Act pou annan ziska Zilyet 2022 pour fer li. Sa i la ki Konsey Minis in aprouv lamannman dan sa de lalwa pour prolonz dele letan ki bann lakonpannyen e lasosyasyon i annan pour soumet zot bann dokiman e fer bann peyman neseser san ki penalti i ganny enpoze lo zot. Sa lamannman ki pe fer provizyon pour annan sa plan amnesti i enn ki ti ganny inisye par Lasanm Komers ek Lendistri e in ekspekte tanporer. Lannen 2020 ti en lannen ase difisil pour tou dimoun avek pandemi COVID-19, kot bokou landrwa ti reste fermen pour en gran kantite letan e ti menm annan letan kot ti annan restriksyon lo mouvman. Sa ti fer li difisil pour fer serten tranzaksyon neseser parey avan. Se zisteman sa bann pwen ki sekter prive, enkli bann endividi, Lasanm Komers ek Lendistri e Lasosyasyon Biznes lo Praslin e osi lo La Digue, in fer sorti pandan konsiltasyon ki in annan avek Lofis Rezistrar. Bann mezir ki'n ganny entrodwir in fer ki'n annan bann restriksyon lo zot bann loperasyon administratif, legal e menm komersyal, e ki'n met zot dan bann pozisyon difisil pour zot kapab comply avek zot bann lobligasyon legal. ki tonm anba lalwa konpani avek asosyasyon. E sa i prensipalman avek zot bann lobligasyon pour zot file zot bann annual returns, zot bann kont, e menm bann peyman ki zot sipoze pe fer anba sa bann lalwa respektif. Madanm Pierre i dir ki dan 7000 lakonpannyen, mwens ki 2000 pe onor zot lobligasyon an se moman, e lo kote bann lasosyasyon, mwens ki lanmwatye dan apepre 750 lasosyasyon ki pe onor sa ki pour zot. An prenan kont bann difikilte ki sa bann antite pe fer fas avek, Konsey Minis, pandan son rankont le 13 sa mwan, in aprouv lamannman dan sa de lalwa, en lamannman ki ekspekte pas devan Lasanble Nasyonal byento pour aprouve. Madanm Pierre i dir ki sa lamannman pe fer provizyon pour annan en amnesty plan ki prolonz dele letan ki bann lakonpannyen e lasosyasyon i annan pour soumet zot bann dokiman e fer bann peyman neseser. Lo zot, the filing of zot annual returns, ok, ki zot sipoze fer tou le lannen. Pour lannen 2019 avek 2020, ki zot ti'n sipoze file an 2020 ek 2021. So nou pe donn zot ekstansyon ziska le 31 Zilyet 2022. Osi, i annan tou le lannen en annual fee ki lo zot laniverser anyel zot sipoze peye. So ankor nou propozisyon se anmenn ekstansyon dan sa bann fee ki zot sipoze peye. E sa ankor ziska le 31 Zilyet 2022. Now, pour bann asosyasyon, ankor zot osi nou pe donn zot sa lespas letan pour zot kapab comply ziska le 31 Zilyet 2022, pour zot file zot bann annual returns avek zot bann kont odite. E osi, i annan en lobligasyon lo bann asosyasyon pour zot pey en surplus profi pour bann ki fer profi, provided i pa sot plis ki 1000 roupi. Ok? So, zot annan pour, zot sipoze pey sa tou le Mars, every year, avek Rezistrar. So, nou pe dir zot, ok, nou pe donn zot sa lespas letan ankor ziska 2022, le 31 Zilyet 2022, pour zot kapab fer sa bann peyman. Konman parti sa lamannman, Lofis Rezistrar pe propoze ki provizyon pour enpoz bann penalti kont sa bann lakonpannyen e lasosyasyon i ganny sispann tanporerman ziska Zilyet 2022. Madanm Pierre i dir ki apre sa dernyen dat ki'n donnen, zot ekspekte ki tou sa bann lasosyasyon e lakonpannyen in fini onor zot lobligasyon san leskiz. I enportan ki mon mansyonnen ki depi lannen pase, mon pe ganny bokou bann let kot bann antite pe ekrir mwan, pe demann mwan pour mon kapab waive penalti, pour mon kapab extend deadline pour zot kapab comply avek zot lobligasyon. Ler nou get bokou sa bann dimoun ki pe ekrir nou, i bann konpani avek bann asosyasyon ki normalman zot pran zot responsabilite. An term zot track record, nou vwar pour dir bann let, bann request ki zot pe anvoy kot mwan, i senser, e bann difikilte ki zot in fer fas avek, oubyen ki zot pe fer fas avek, i reel. Lo son kote, Tyermenn Lasanm Komers ek Lendistri, Oliver Bastienne, in byen akeyir sa propozisyon. Nou vreman, vreman happy ki Cabinet in pran sa desizyon semenn pase e ki zot in konpran nou sitiasyon. Pli bann pti biznes, bann pti lakonpannyen ki avek COVID, nou'n vwar ki bokou bann pti biznes, zot pe esey adapte, zot pe esey survive. E natirelman, lo kote lobligasyon compliance, e ben ler i sape. Msye Bastienne i dir ki SCCI in osi met en lot propozisyon devan Konsey Minis pour osi regard bann lakonpannyen ki'n onor zot lobligasyon, me ki'n fer li en pe an retar avek sa bann difikilte ki COVID-19 in anmennen e zot in ganny penalize. Akoz i enportan osi ki nou pe pous en mesaz ki vre nou'n pous pour sa amnesty, vre gouvernman in donn nou sa amnesty, me selman i annan dimoun ki pe fer zot obligasyon, i annan dimoun ki pe file e fodre nou send the right message. E this is en rezon ki ankor an kolaborasyon avek Rezistrar Zeneral, nou pe regarde ki egzakteman nou kapab fer la. Avek diferan lamannman ki pe annan sirtou dan bann lalwa avek polisi, SCCI in osi demande pour annan en forum ki pou anmenn ansanm tou sa ki konsernen pour pli byen konpran ki pe arive an term bann lasosyasyon e lakonpannyen e konn meyer fason pour bouz devan ansanm. Bann diferan group etidyan ki'n graduate Shannon College in rankontre Minis pour Zafer Etranzer e Tourizm Sylvestre Radegonde. Enn bann pwen pertinan ki'n sorti se ki bann etranze ki pe plizoumwen okip bann pozisyon management dan lotel e zot, konman graduate, zot pa vwar zot pe avans pli devan pour ganny promosyon a la longer ditan apre ki zot in termin zot letid dan sa domenn. Minis Radogan ansanm avek Sekreter Prensipal pour Tourizm, Sharon Francis, i dir ki i merit annan plis lanfaz lo kordinasyon e swivi. Si ou pa pe avanse dan en serten time frame ki ou devret avanse, i bezwen annan en problenm e nou bezwen adres sa problenm. Si zot pa kapab a zot nivo, nou, nou bezwen take up. E take li up vreman serye. Parski parey mon'n dir ler mon ti konmanse, gouvernman pa kapab kontinyen depans larzan pour train dimoun, me ki apre dimoun pa pe fer travay pour lekel in ganny train, ouswa i kite, i move on. Nou pa kapab kontinyen. Nou devret revwar o nivo minister nou kordinasyon, lekel e koman mannyer nou fer sa bann swivi pour fer sir ki zot ki annan bann challenge, nou konnen. Nou bezwen, la mon deza annan en premye lalis, mon war apepre lekel kote i ete. Update nou lalis, tou sa bann dimoun ki dan lotel la. Dan sepa ki pozisyon, nou devret ganny dat depi ler zot dan sa pozisyon. I en lalis ki nou devret partaz avek Minister Lanplwa. E follow through. Nou bezwen follow through. E nou bezwen rod en mekanizm avek lanplwa, ler i annan, nou pa pou dir pour tou lanplwa lotel, me ler lotel pe rod recruit, anmenn dan GOP, dan management, middle, upper management, ki nou kapab annan en say ladan. Sel fason pour nou kapab ganny en solisyon. Ou dan lotelri, i parey en vokasyon. E petet pour nou bann zenn ki pe regard sa konman en karyer, se ki fer sir ki sa i sa ki zot anvi, zot pasyon. I pou annan difikilte, dan tou louvraz i annan difikilte, me selman zot devret kontinyen persevere. E nou, as Departman Tourizm, nou ava, sa lekip ki la, mon kapab dir nou pou donn zot sa sipor ki zot bezwen. Letid pe al fer pour konn plis lo lapes krab ziraf isi Sesel. Sa pou fer anba en proze apele IKI, Linisyativ Klima Enternasyonal, ki en kolaborasyon ant Lotorite Lapes Sesel ek detrwa lazans enternasyonal. Sa i enkli letid lo lapes omar e osi en kolaborasyon kot Lotorite Lapes Sesel pou annan plis sirveyans lo lapes ton endistriyel. Sa ti anonse sa semenn dan en rankont atraver Zoom. Lapes omar dan lanmer Sesel i en aktivite ki pe ganny fer pour plizyer lannen deza. E i osi en lapes ki ganny kontrole avek bann sezon lapes ki ouver tou le lannen, depandan lo nivo stok. Me pour krab ziraf, en lapes ki'n vin deplizanpli popiler, pour lemoman, napa en letid ki'n fer lo sa lespes e sa kalite lapes. Sa i ekspekte sanze, kot lapes sa lespes krab pou aprezan ganny etidye. Sa pou anba en proze apele IKI, Linisyativ Klima Enternasyonal, ki en kolaborasyon ant Lotorite Lapes Sesel ek The Nature Conservancy, TNC, Lorganizasyon pour Resers Syantifik e Endistriyel Commonwealth, CSIRO, Minister responsab pour lanvironnman Alman e Lazans Nasyonal pour Lasyans Ostralyen. Sa proze ti ganny devwale sa semenn atraver en rankont Zoom kot sa bann lazans in eksplik lo sa proze. Dokter Amir Ebrahim, syantis prensipal pour lapes kot SFA, i dir ki sa de form lapes in ganny swazir apre plizyer konsiltasyon avek diferan antite. The team had come to Seychelles. They engaged with the SFA to identify what fisheries, what coastal fisheries specifically need a bit of more attention. And through that consultative process, they identified, one, the lobster fishery, and two, the spiny crab fishery of the Seychelles needed a bit more attention. And I think all of you have seen on the local market that spiny crab is becoming a lot more popular, and we are seeing a lot more smaller size species being caught. And so there's a need that this fishery gets a little bit more attention from a management perspective. With the lobster fishery, yes, it's small, but it plays a large component overall to the Seychelles fisheries. The Nature Conservancy, TNC, ki enn bann lazans dan sa kolaborasyon, pou osi anba sa proze ed Lotorite Lapes Sesel avek nouvo fason fer sirveyans lapes lo bato ton. Sa i ekspekte ed SFA fer sirveyans lo en baz nimerik. Nou pe ganny lasistans through TNC, ki zot konnen pe travay lo Marine Spatial Planning, so pe donn nou lasistans pour gete ki mannyer nou kapab build nou kapasite kot i konsern entrodiksyon electronic monitoring system on board bann tuna fishing vessel. Apre osi nou pe move into electronic reporting, kot bann, parey pour le moman i annan bann paper logbook ki ganny fill. We want to move away from this, annan bann reporting ki happen electronically through satellite. Ki pou ed nou pour nou, par egzanp, dan bann sitiasyon kot nou annan quota ki nou pe monitor, nou pe ganny lenformasyon pli near real time, pozisyon, tousala i ganny incorporate ladan. EMS osi, nou pou annan CCTV pour nou vwar bann aktivite ki pe go on aboard, enteraksyon avek bycatch, deployment, bann FAD ki ganny deploy, menm bann mezirasyon i kapab ganny pran through bann camera ki ganny calibrated. So in a way pour ed nou pour facilitate nou data processing system, akoz ler ou annan paper logbook, dimoun i bezwen tap in, lot i bezwen validate, it's a long process. Me si nou kapab fer li electronically, bann keksoz i pli fasil e nou kapab link diferan konponan, son reporting system, son monitoring system pour nou validate bann lenformasyon. En lot laspe enportan sirveyans bato ton i bann rado ki ganny servi pour atir pwason. Mon krwar zot okouran, outcry regarding FAD ki pe beach lo bann lans, ki pe annan lenpak lo torti, lo reken. So, avek zot nou pe ganny sipor, akoz zot in travay dan diferan areas dan Pasifik, ki sa bann issues in deza come up, zot annan diferan expertise. Petet nou, nou en pe nouvo ladan. Nou bann monitoring ki nou'n fer oparavan in rely lo lezot kalite sistenm, e la sa bann keksoz i en pe nouvo pour nou. So zot pe ed nou en pe capacity building, set up bann sistenm pour facilitate nou, pour nou kapab anmas sa bann data. Akoz anmas data is one thing, i fasil, but then what do you do avek sa data, parey Amin dir? Ou bezwen annan bann sistenm in place pour war ki mannyer ou kapab process sa bann data, so i kapab donn ou bann lenformasyon pour ou kapab pran bann informed decision. En zonm 43 an sorti dan distrik Cascade in pas devan Lakour Siprem kot in formelman ganny sarze e rimann pour 14 zour e pour repas, avan ki repas devan lakour ankor. Sa akize in enplike dan en ka labi seksyel kont en zanfan anba laz, sa ti arive le 19 Oktob Montagne Posée dan distrik Au Cap. Sa lensidan ti ganny raporte avek Kordgard Anse Aux Pins son lannmen le 20 Oktob. Dan en kominike, lapolis in kondann sa aksyon kont bann zanfan ki pe arive dan lakominote par bann adilt iresponsab. Lapolis pe lans lapel avek manm piblik pour raport sa bann lensidan parey o pli vit posib e pa toler okenn labi kont bann zanfan. E dan en lot ka, swivan en video ki ti pe sirkile lo rezo sosyal, kot en sispe ti sey fer en latak vol lo en madanm St Louis kot en laboutik, lapolis in aret sa sispe zonm 36 an sorti dan distrik St Louis. Sa zonm ti ganny anmenn devan lakour mazistra kot in ganny large lo serten kondisyon. En lekip TV5 ti isi resaman pour interview Prezidan Wavel Ramkalawan lo son premye lannen dan lofis. Sa interview 17 minit pou pase lo TV5 Monde Afrique demen, Dimans, 2h50 apremidi, dan progranm Si vous me disiez toute la vérité. TV Monde Afrique i channel 105 lo servis DTT SBC. Konman parti son kolaborasyon avek TV5, SBC in ganny en versyon pli long sa interview e i pou pas li lo SBC 2 Lendi le 25 Oktob, 7h30 aswar, e sa pou repete lo SBC 1 Zedi le 28 Oktob, 7h10 aswar. Sa en versyon interview ki SBC pou pase i 33 minit. E vwala, se avek sa ki nou ariv a lafen sa bilten nouvel pour sa Sanmdi. Mersi pour ki'n swiv e pas en tre bonn sware pour swiv larestan progranm lo SBC. Bonswar.